marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni nan a Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ito di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu disaluhut dienggan ni ni Jehovah Tuahu, surduk konok kudo panginuman parhatuaon tukijang jala pajojok kudo goar ni Jehovah. Haleluya, martang yang mahita. Ali amanami na dibuana gijang disuruh horo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegai akaulaon ni sibolisi. Saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai asa unak terpedem hami di bagasad dosa. Alai asa monang hami sa ro di ujung jala asa mardami hami saliling di tanaon. Paima saat hami Tuhan ngurun na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan ta mared dehita. Hatani debata turpuk epistel bornginon tersurat di Lukas 6 ayat 27 1-37 songonod do hatani Jehovah. Alai hudok matu hamuna namanangi haholong hamu mamu sumuna nadinggam mabahen hamu tu namakkosomi hamu. Anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabari bai. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-baju. Nasa namang ilo tuho, lehon, jala unang tunggu halak nao mabuat basamu. Ia ina pinangido muna nang bahenon ni halak tuhamu, ima bahan hamu tunasida. Jala anggo di bahan hamu na dinggat tu akasi bahan na dinggat tu hamu parula dia mai di hamu nang akapar jahati songonido pabahenan na. Omma tahe haholongi hamu ma musumuna bahan hamuma naringkan jala pasal hamuma dinaso ni hirim rohamuna di balosna belegama upamuna gabe akka anak ni nasutubulima hamu ai basado ibana dinatois namar roha jala dina jahat gabe parasi roha mahamu songon ama hamu parasi rohai rapita dina perpudi unang mahamu manguhumi gabedang uhuman nahamu unang hamu manorui gabedak toran nahamu pelu hamu ma gabe pelon nahamu ido sahatna merturu akkana tumangiun hatani debata jalana pesa. Amen. Bared dehita. Tuhan berhati hati
Asini roha do dami madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba dosian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutnah dihita napungu di bagas antikyon di bagas joroni tuhata dohot nang di bagas tabi ima dinalaho paituhud di acara pertanyaan di Ganup Sektor hatan itu hata nagabi ujahan di bagasan Jamita si pausorusorota di bagasan pertanyaan tadi Borninon imasian surat sada Musa bidu 45 hujah masian ayat tulu ro di ayat 10 songonom mema na didok disi dungini nasi Joseph mamadok aka hahanai ahu do si Joseph mangulu dope amatai jadi dang haalusan aka hahanai ibana ay tarhatotong do rohana sida mida buhinai dungini nasi Joseph mamadok aka hahanai wa pajonok kabuma tulabukon gabi di pajonok nasida ma jadi dinai bana ma ahu do si Joseph anggimuna nagina disemunai tutano Mesir ope unang mabiar hamu jala unang serbeng matamuna alagina disemunai ahu tuson ay mangaradi hangulu muna ubay disuruh debata ahu parjulu muna ay pa 2 tahun nondope na sa masa halion di tanoon alay 5 tahun nadi dope na so masa saburon mananggotilon ale disuruh debata doahu pajulu muna pajopon di hamu eba-eba di tanoon dohot panguluhok kamu mabahen haluan bulun ope dada hamu marsuru au tuson debata do dipabangkit doau gabe amani Raja Firaun dohot gabe idung ni sadok bagasna jala pangarajai di sadok tano Mesir asa pahatop hamuma ne nakok tu damangi pabuah hamuma tu ibana songonodo tonani anakmu si Joseph dipabangkit debata doau gabe raja ni sadok tano Mesir tuat maho madaputon nahu unang togangon maringan di tano Gosen maho asa jonok di labuku hodo anakmu dohot aka pahupum rodi biru-birum dohot lobum dohot nasa nadiho ahu do marbuduhon hodi isi ay 5 tahun nari dope halionon asa unang raparon ho dohot isi ni bagasmu rodi sude nadiho atong matoa muna dohot mata ni anggikku si Benjamin ni mardi dasa pabua apala pamangakku manonahon hatai tuhamu pabuah muma tu damangi sude hasangapokku di tano Mesir rodi sude nani do munai pahato pamuma ne tuat tuson rap dohot amatta dongi di haulma rukung ni si Benjamin angginai huhut tangis si Benjamin ni pe saya itu matangis do makal rukung na dongi di umma si Joseph ma sude akahanai huhut tu matangis be dukpe salpui asa makatai akahanai dohot ibana dungi terbortik ma baritai tu bagas ni Raja Firaun akaninna do nungaro akahahani si Joseph jala dinggan ma rohani Raja Firaun dohot akana posonai ima sahatna dihita salutnah nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molot tapayu tuhut barita taringot tu si Joseph ima ditrupuk na hujah anak kiningan ima apala yanak kondisi Jakob jala tabotodo sian cerita di gadis hahana do ibana tu Mesir di siala sugu rohani hahana ala di babua si Joseph do tu hahana ni pinai ya teh
Jala di bagasan ni pinai hiran nama dok di patuduhon lutu ibana gabi sada pangarajai di tonga-tonga ni hahana manang keluargana si Joseph si Yakub jala di sido daktar jalo aka hahanai gabi marsakap ma sudi hahanai dinalaho membunuh si Joseph. Ale yang go sada ma anggina ima si Joseph ima si Benjamin dan satu judonian ditiki di buan hahanai tu sada inganan asa pusaun si Joseph. Ale tubuh rohani muse gabi di pargadisma tu sada parbuniaga di nalau tu Mesir jalalaus di pargadisma si Joseph jala sahat mai bana tu Mesir gabi mangula mai bana songon sada hatuban manang sada pembantu di sada jabu na margoar si Potifar. Alai di soldo sakap ni debata nama saya dinggan tu bagasan diri ni si Joseph. Ala memang di patudo debata do tu si Joseph sada si lehon tu ibana nabui patorak komi nipi ade. Molo didok patorak kon nipi ala memang marhiti nipi do di patudo debata do do nanaing masa di tonga-tonga ni ngulu ni jolma adong do sian nipi ate jala bui do molo tabadikon songon si Joseph dot si Maria te ada orang so malubun Tuhan Yesus sian nipi do iate ipabuahon di bagasan nipi na asalau ibana tu Mesir alaneng masa ma ima pembunuhan papusaon akadak dana ima di huta Jerusalem mate. Nah di hita saluna di bagasan ayat na hujana kini ngan takas do ya te dung mardalam mapartikiani songon sada hal ibana na mangula di tonga-tonga ni harajan Firaun si Joseph ale pada akhirnya di padu debata do markiti ni pinai tikos gabe diangkat masih Joseph songon sada pangarajai di tonga-tonga ni harajaon ni Firaun di Mesir. Luar biasa te molo tai dari bagasan caritai jalan mungkin ranunga tabigi te aka caritai jala di soldo sada nama say arga taida di tonga-tonga ni pangulau ni si Joseph di sido dipakai di batado ibana dinalaho manarihon peluahon ima akahahana natopet di hati hai nunga masa halio potir di huta ima di Israel teh jala gudang ma aka pangisini Israel mengalului si pangaun ima lumobi tu huta ima di Mesir termasuk mai ima hahani si Josephon ate ima namang gadis si Josephon tu halak Misiria teh alai di sodo dihamu akaman nami do inami dak kasuhata do HP dalani debata di tonga-tonga ni ngulu ni jolma songo dia mah molo di pikiran ni hahana taringotus Joseph magoma dangadong be nabui tarida ibana ala ni sogoni rohana marhite nipi na madok ibana Roma ibana hira nagay pangarajay di tonga-tonga ni hahana ti ape sa sitong na merasa bangga maniam dan pola ikon adong martahi na jahat akahanai tuang ginai ate molo dumenggan ngolu-ngolu nate ale justru terbalik do ate jujur do boy do masa di tonga-tonga ni ngulut ate ira nalate roha ada kedengkian
ada kecemburuan. Molo nunga adung kecemburuan, ada kedengkian atau nasumantu sia te di ngoluni hita jolma di sido sama akamara te. Jala molo nunga Tuhanido ape namar sakap, jala takas do di ida Tuhanido namasai, alai sasitung na di bagasani di sido Tuhani dipakai ma situasi i dina lahoboi berengoni hahanai do songo dia madenggan bahasa doh denggan ni rohani debata tugan colma na burju jala toktong di paduduan pangulon na denggan di bagasan dirina. Ala ni do di hita salu na unang babiar hita te molo dunga patu pahon aka ulon na denggan manang ape di tonga-tonga ni ngulutta. Molo na dingga do taulah manang na di tonga-tonga ni keluarga, manang di tonga-tonga ni masyarakat, lumebinang di tonga-tonga ni huria. Ay di paturede bataru ya teh. Atik pe gudang do sipata aka na marsogoni roha. Songo nakiningan deh hahani si Joseph. Marsogoni roha. Ale di sido habel gaun do halongangan di debata do ate di tonga-tonga ni si Joseph. Gabe ujungna gabe pangarajai bana saya pangaraja di harajau ni pirau nate jalur di bagasan trupukon na ujahon nakiningan bawasanna di batunon si Joseph do ima nakiningan tuhahanai sude babua ibana ma anggina nong di gadison ima nakiningan nate nong di gadison na sida do tutano Mesiri tak songok ma hahanai ate ayang 2000 do ngamagohian do ate anggo sakap niaka hahanai dan tarida benyam si Joseph alehama usit tong do sakap ni debata sian sakap ni hita jolma te jodoh di tonga-tonga ni ngoluni hita jolma marsakap aka daletta saya neripu do boy do hita laho mampain wasota di tonga-tonga ni aka dongata jolma manang tui sepe alai tumigor do sakap ni debata alai sada nanang ikoni berengot tasian ayati alus ni si Joseph ido ate dan ngapala ibana gabe adong sifat na mendendam ate ibana di bagasan dirina ayang gusingon hita jolma do molo nunga contohna di ngolut tahun molodang kuat imata jadadak tatada Tuhani molo nunga narua do di bain dongan niba bapitor ahama lobi sia narua nabi naima iko kubain odoi sipata na terjadi di ngoluni jolma ya te aleh do di dok si Joseph di ayat 5 ope unang mabiar hamu jala unang serbeng matamuna ala di gadis munai autuson ay mangarade hangolua muna uban disuruh debata au parjolo muna umat tong na luar biasa tau oma alus ni halak na porsea te imana kiningan ay mangarade hangolua muna uban na disuruh debata au parjolo muna ba luar biasa te aka alus na merbisuk dona te alus na sian todi namar hapor sehaon doi dan alus-alus na asing di hapor sia si Joseph do sakap ni debata do sahat imana tu Mesir ala di boto debata do adong do sada situasi na maul ado pani aka hahanaiya te sudi Imam Marhite halio potir na ikom masa saleleng 5 tahun di Israel alai di sido di patujolo debatado si Joseph asa mangarade mana kiningan di hatai nakenya mangarade hangolua muna uban disuruh debata au parjolo muna jadi dia itu di dok alai disuruh debata doau parjolo muna pajop pon dihamu eba-eba di tanoon doho pangoluhok kamu mambaen haluau bolon luar biasa teh
asugari dipikiri sesudut hajol maun molo dipartikan wangan mungkin jarang ati songoni be alus paling-paling molo ngaci roha molo nunga betul-betul adong kesana orang denggan ba minimal tolema usai sampai dosam dak pula ingot-ingot alai dang adong na huboy hubayan tuho taum mabuku mi taum manani ulami alai ang si Joseph laungi balik sado di bani ibana imana kiningan alai disuruh de bata doh parjolomuna pajok pon dihamu eba di tanoon doho pangoluhok kamu lapatanna disarihon muse disarihon tak dipasombu ala di boto do disadari ibana di aprosesi Joseph do bebua debata do namar suru ibana doho dinalaho patu pahona denggan di dirina asa bain mangaradehon akan denggan hangoluan tua kahahana iya teh luar biasa teh di sondo sada nabu itaida teh di ngoluni halak naporsia bahasa diulahon si Joseph ala parjulu sudena adong di ibanai dang sian guguna ai sia debatado na berdua kun ditakas di boto ibana anggo debata nasitong do Allah yang berkeadilan ikon dipatipul debata do songo dia ma parbue ni hapor siau ni halak na marsiho di bagasan hasitongan na di debata idom bani kesadaran na songoni do na yang takas mangulu di hita te asa unang adong molo contohna masa di tonga-tonga ni ngulut te jujur dua te tanpa sangajo so tinaga maniroha jujur do kita say tarimas ngoluta say adong do tubuh di ngoluta say di hari maboy bayanokku saya ada pertubulan di tonga-tonga ni ngolutku barado pondongan niba ujungna ahado molo saya songoni dipikiri hita dang ba mamban gabi hanguluan di hita lam tu toruna do lam tu met do ngoluta lam tu dauna mak nang akapasu-pasu alania alai anggo debata para siroha gudang do ibana digan colmate ala di boto debata do laho mangapeo na denggan di akang nguluni hita colma jadi pola dia mau manami do nanami di hita saluhu na molo adong na masa di tonga-tonga ni nguluta contohna gabi songona busi sao do hita say manutu do hita tu debata saya adong ma di bagas pikiran ta saya adong ma banaing manian songona di bagas rohakuon ala nunga masay pait acit parir di tonga-tonga nguluta hirana hita do na mangajari debata na marsuru debata laho mabain akahuasona ho bartulomoni rohata dangi hate nguluni halak na porsia alang musikon si Jose di boto debata do mangapeo na denggan di tonga-tonga ni parngulatay ala ni unang gamang unang ganggu rohata moloptung tabolus do akahamaolon tabolus do akahasusahan jod di tonga-tonga ni nguluta ala ni nasay marsi hohot tita di bagasan imana mangulon na denggan hobartulomo ni rohani debata odo na nido di bagasan trupukon nate ala ni di ayat na mangihu musa di ayat walung ope dadahamu marsuruahu tuson debatado di pabangkit doahu gabe amani raja Firaun dohot gabe iduk ni sadok bagasna jala pangarajai di sadok tano ni Mesir tong doi mana mulak madok debatado nama ngaturhon di tonga-tonga ni ngoluna alani mutihan nama searga di trupukon di hita saluh nanapung di son naing marpos ni roha mahita ima di pangatur ni debata di tonga-tonga ni ngoluta unang ganggu rohata nasa nabi na ini debata tu bagasan dirita
Nah paling penting di ngoluta ulahuma ulota hobar tu pajuon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Lo bisiani dan gabi urusata di ngoluta nate. Sadok kata ni tuhata na nidok ni debata marhite akajamita marhite renungan-renungan nata bege nata jaha di tonga-tonga ni ngultua ganupari ima suara ni debata nambajo kita asa mangulau nandengan mangulau holong ni roha di tonga-tonga ni ngultua nate songo si Joseph na mangulau holong ni roha na may mana idum bani di aka ayat na asing nang di jamita tu hari minggu lapatana tangya ko kamu ma musumuna ninna baik kamu ma nadinggan tu imana mau di ayat na asing di dong ale anggota ringot tu pamaloson audo ima debatado na mangulahoni ate audo na boy mangulahon partubuloni dang hita jorma. Jadi saya ada haputusan di tonga-tonga ni ngulutah lak Kristen toktong mata pasatu di batate saluhun nasa parsuri ni ngulutah alay nagabi tugas di tonga-tonga ni ngulutah ulahum manadingkan ala di boto di batado mga pehon akan nadinggan di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulutah atong hata ni tuhata di son baju tu hita toktong mahita marpos ni roha tu di bata jala porsia mahita di pangatur ni debata di tonga-tonga di perdaling ngulutta molotung godang aka parsorion hamaolon parukilon di tonga-tonga ni ngulutta songo kita congon tona na mangula di aka ulat tabiate manang na di ulat tadi kantor manang di parsaorata manang di dia peate termasuk di tonga-tonga ni aka ragam hita nasipata mangadupi aka hamaolon hinohon yakana masa waengon jol masai martahina jahat tu hita ale sededo na ikom patu gota di haporsiatai ima tok-tok kita porsia di bata sai ibana do toktong patuduhon nadinggan di sudi aka parnguluatai amin martang yang mahita Ali Tuhan di bata mulia tema di sombon rohanami di bagasan tikion sadar renungan nama saya bagas dole Tuhan nasa naniula ni si Joseph ima nama kaposi hodo di bagasan nguluna babua hodo namar sakap nadinggan tu bagasan dirina dina laho mangulahon na dinggan paturehon di seda ulaw na belga maradupon dongan na jolma alania li Tuhan di tonga-tonga ni parangulan nami jujud do ganggu do hamil li Tuhan di tonga-tonga ni parangulan nami alani paet borat dohot parukilon namasa nyadupa ni ngulun nami saya roh di bagasan pikiran di dia doho Tuhan di dia do hasitongan mi Tuhan jala jujud do gabi mandili ali Tuhan satoki kami ali Tuhan dinau mengadupi hamaulon dumubi sipata godang do akan mengisahi godang do akan halak namartahina jahat alina dinggan naniula Alaisian hatami ali Tuhan jupang nami masada mutihana umarka alai di bagasan tikina di leokodo ali Tuhan sada perbuina dinggan sada hasitongan di bagasan sakapmu di tonga-tonga ni nguluni si Joseph naik songoni mali Tuhan kotugudo hami marsi hohot maniup hasitongan mi ali Tuhan jala ikompos do rohanami di sakapmu na dinggan ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulunami babua dang mago seluhut aka nauli na dinggan na sitong na hobat tulomoni rohani roham mali Tuhan di ngulun nami molo tok-tok kami marsi hohot di bagasakko ay jupang do di bagasan tikina akan na dinggan di tonga-tonga ni ngulun nami alani ali Tuhan le maha porsia untuk ganup kami asa dina mangulah kami ali kena kaulon nami asa tok-tok kami marsi hohot
jala upos midaho ale Tuhan siad nasa na adong ale Tuhan di tonga-tonga ni Portibion ay hodo di bata na tigor jala parholong jala nasohea daw siya kami alani ale Tuhan pasu-pasu mahami dongani mahami patugu mahaporsyon nami lo mangula dinasa ulon nami di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho amin. Mari dimahita sia nomor 210 sia ayat sada. Martang yang Mahita, Tuhan Yesus yang bertata di kerajaan sorga, puji dan syukur kembali kami ucapkan kepadamu ya Tuhan, atas segala kasih dan kuasa yang Kau berikan kepada kami semua jemaat-Mu HKBP Cimanggis. Malam hari ini kami boleh melaksanakan kebaktian sektor di rumah kami masing-masing dan juga di tempat kudus-Mu ini. Tuhan Yesus, terima kasih buat kuasa-Mu. Kami yakin dan percaya Bapa, kami boleh ada sebagaimana kami ada malam hari ini semua karena kuasa dan kasih-Mu. Kami boleh memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui lagu puji-pujian kami, semuanya demi kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa yang baik. Kami juga sudah mendengarkan kebenaran firman-Mu yang sudah disampaikan hamba-Mu. Tuhan, kami percaya firman-Mu pelita bagi kaki kami, terang di jalan kami. Ajar-ajari kami jemaat-Mu, ajar-ajari kami sebagai pribadi yang selalu mengerti dan boleh memahami rancangan-Mu lah yang terbaik atas kehidupan kami hari lepas hari. Apapun yang kami rasakan, apapun yang kami alami Bapa di dalam kehidupan kami, yakinkan kami dengan iman percaya kami kepadamu Tuhan, bahwasanya rancangan yang terbaik akan Tuhan berikan kepada kami. Dan yakinkan juga kami Bapa, agar apapun yang kami miliki saat ini, itu semua dari Engkau. Terima kasih Tuhan. Bahkan kami berdoa malam hari ini Bapa buat semua jemaat-Mu, dimanapun mereka berada. Jika di dalam jemaat-Mu ada yang sedang sakit, Tuhan Yesus yang baik, biarlah dengan kuasa dan bilur-bilur-Mu mereka sembuh. Engkau tahu Bapa, begitu banyak jemaat-Mu yang sedang sakit mengalami isolasi mandiri akibat COVID-19 saat ini yang masih menakutkan kami. Tuhan Yesus, kami merendahkan hati memohon kepadamu, biarlah dengan kuasa-Mu, biarlah dengan mujizat-Mu Bapa, semua saudara-saudara kami yang saat ini sedang sakit yang tidak bisa kami sebut satu persatu namanya, Tuhan yang menyembuhkan dan Tuhan yang memulihkan mereka, sehingga Bapa mereka menerima kesembuhan hanya dari tangan kuasa-Mu. Terima kasih Tuhan Yesus, kami percaya Engkau mendengarkan doa kami. Bahkan Tuhan, jika di antara jemaat-Mu ada yang sedang lemah tubuh, biarlah Engkau yang boleh memberi kekuatan. Yang sedang berduka, Tuhan beri penghiburan. Yang sedang berkekurangan, Tuhan yang memberi kecukupan Bapa. Karena kami tahu tiada yang mustahil bagi-Mu. Semua bersumber dari tangan kasih-Mu Bapa.
Untuk itu kami jemaat-Mu sungguh-sungguh percaya kepada kuasa-Mu di dalam setiap perjalanan hidup kami. Tuhan yang berjalan bersama dengan kami. Tuhan Yesus yang baik, begitu juga segala rencana-rencana di dalam gereja-Mu ini, kegiatan-kegiatan yang akan kami lakukan, Tuhan campur tangan, sehingga apapun yang kami lakukan hanya boleh demi kemuliaan nama Tuhan. Kuatkan kami semuanya Bapa, agar kami boleh berjalan hanya di dalam kebenaran kasih-Mu. Begitu juga negara kami ini ya Tuhan, biarlah Engkau memberikan hikmat dan roh takut akan Tuhan kepada pemerintah kami, mulai dari presiden hingga ke RT RW di tempat kami berada. Tuhan beri hikmat yang daripada Engkau Bapa, agar dari hikmat-Mu Bapa mereka boleh menjalankan semua peraturan-peraturan ataupun rancangan yang akan mereka lakukan kepada kami rakyatnya bangsa Indonesia ini ya Tuhan. Tuhan Yesus, begitu juga Bapa, hamba-Mu yang sudah memberikan kebenaran firman-Mu malam hari ini, Engkau urapi sehingga Bapa melalui pelayanannya kami jemaat-Mu juga sungguh-sungguh boleh mengenal Engkau lebih dalam lagi. Tuhan Yesus, kami mengakui betapa banyak dosa dan kekurangan serta kelalaian kami di hadapan-Mu. Kami mohon ampuni kami atas segala kesalahan dan dosa-dosa kami, agar kami sungguh layak di hadapan-Mu. Terpujilah Engkau Bapa yang mulia, agung dan kudus, nama-Mu selalu. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari dimahita sia nomor 716 ayat 2 rodia tulung laos disoma tapasahat peliata tuhuria. Sai paritaon Yesus namuju lumane sadosai Saporteai Jesus Lolo Besama manubisi Bae mau Pariteamu Masuk Mabamai Ale Tuhanku patuh bamaaf Bangsu dudongan sude Ulana dengan Tuhan sude Songon tatangnya koma pilihan natapasahat di bagasan tikion mertang yang mahita. Ali di bata amanamina di bano gijang hodo haroroan ni saruhut sila ni hona dinggan dot nasa uli basa nama diutus. Hupasatami masih nene hon mitu kami pilihan nami tu ho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom
pasu-pasu mai jala ramoti asa uparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam do di porti bion buhai marohanami mari ti tordim asal mutada hami goreng isilen dohon mi tu hami asal gir-giri mandok muliati tu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amen rap mahita mangidu di bagasan tangyak tai ali amanami dan benar gijang saya benar badia maguarmu saya Roma tongon semua benar gijang leo matu hami sidari on hang luas siapari saya sama dosa nami song penesa nami di dosa ni dongan berdosa Tuhan una kami tu untuk pengujunan balua mahami siam pangago ay hudo na punah rajau don hagugun do resa ngapon saliling-liling na asini rohana sian Tuhata Yesus Kristus dot holong ni rohana sian debata amata do persaoran itu di porbedia ma nama masu-masu hamu saluhutna amin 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 dihita salutna amanami do ida nami dohok nang akan apa sebelum remaja nang dihita napungu di bagas joron itu hata di bagasan pertanyata di Borninon nang matok-tok kita di bagasan sada hahohomo kita laho toktong mangula jala pausuruson hatan itu hatta jala lumubi arup roha di ganup sektor di patu pamanian ima taringot tu ganup aka sektor na so di bagasan aka jakwal naro tu bagas gereja patu pon sada pertemuan marhiti na Google Meeting ganup sektor asa bui yang toktong marhiti Google Meeting i bui hita saluhut na patu pon aka dia mapakatayon manang dia kena record di tonga-tonga ni sektori hobar tu aka pakubasuni huria salinai dohlon nami tu hita salutna saya toktong mahita prokes di sudi aka ulot tasigan upari jala toktong mahita di bagasan tangyang jala unang babiar ai di bagasan pos ni rohata tutu hata di sidu gugu doha kipason di kita nani donon nami ma sian nambar hubas di bagasan tikiong bornginon di pertanyaan pabuan tu hita salutna selamat malam madi hita salutna tu hatama na mengadam pasu-pasu doa hipan tu hita salutna horas Iku Yesus, aku mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Aku jangan bersuara. Saya berdoa mana ayu tolong Yesus
Yesus. Hallelujah.